uno, dile. Hey mi gente, ¿cómo están? Ustedes tienen que suscribirse a mi canal para seguir enviando videos. Hoy ya saben por qué tengo un pastel, porque hoy es mi cumpleaños. Les voy a enseñar cómo durar mucho con un Fisher Spinner. Mira. Ok, la idea es que si él se tambalea así, solo hay que moverlo un poco. Así. Y así sigue. También puede hacer de así. Y así se ve más interesante el Fisher Spinner, ¿verdad? Hasta que pare. Este no es cualquier Fisher Spinner. Este es un Fisher Spinner de lava. Digo porque en la noche se vuelve rojo y en el día mamén. También se puede hacer trucos. Vean. Vean cómo me lo he pasado. A un truco. Espérense. Vean, lo tengo en esta mano. Vean. Me lo he pasado a la otra. Y a la otra. Ya veréis. Ya ven cómo se pasa. Así se hace. Con Fisher Spinner. Dile ya. Tenía que a salir despedirse, nomás. a despedirse. Bueno, ya se ha terminado este video de Fisher Spinner. Suscríbanse a mis canales, denle like para seguir haciendo videos.